Bismillahirrahmanirrahim. Gơ̆ ni kon tơkai mjai mơgơ̆ng at-tamyiz. Tơ i ni yum nai ñu at-tamyizu huwa ismun nakirah. Tamyiz nơ̆ng ñu kơ či isim nakirah, yuzilul ibhama amma qablahu. Kông ñu palhiu pơgŭ kông hâu čơbaih ôh mơ̆ng kơ kĭ kông tŏ tlao ñu. Wa yatadammanu ma'na min. Ta ñu đŏng ma'na mơ̆ng. Tơ i ôh ti hŏ. Ishtaraitu ishrina kitaban. Plai yơh kâo 20 boh kitab. Nơ̆ng kitab ni kơ či tamyiz. Pơnao ñu kơ či isim nakirah. Pơnao ñu palhiu pơgŭ kông hâu čơbaih ôh mơ̆ng kơ kĭ kông tŏ tlao ñu. Nê lĕ kơ kĭ kông tŏ tlao ñu nê ishrin 20 nê. Nơ̆ng ishrin ñu hâu čơbaih ôh, thâo ta kĭ ôh, bơ sĭn tơ lĕ plai yơh kâo 20, bơ lĕ tơ hâu čĕ kitab mơi ôh nơ̆ng, kơ tơ hâu thâo 20 kĭ ôh, nơ̆ng tơ čĕ kitab mơi, ñu palhiu pơgŭ kông hâu čơbaih ôh nơ̆ng. Nê lĕ 20 boh kitab. Wa yatadamman ma'na min, ta ñu đŏng ma'na min tŏm nê, nê lĕ plai yơh kâo 20 mơ̆ng kitab. Ishrin ni kơ iâu ñu lĕ mumayyaz. Boh kitab ni kơ iâu ñu lĕ tamyiz. Tamyiz ni ñăm ta ngin khai kơ iâu kơ mufassir, mubayyin, mumayyiz kơ nao. Pơntai pel i'rab. Găng i'rab ñu lĕ kitaban, lĕ bơ sĭn ñu tơ i'rab kitaban kơ ngŏ ni. Tamyiz mansub wa alamatu nasbihi al-fathatu zahirah. Nê lĕ kitaban ñu kơ či tamyiz kông djŏ găng nasab ñu, dan alamat nasab ñu nơ̆ng kơ fathah. Čơmnăč ishrin ni pel kơ i'rab ñu kơ asrai tui lơpĭ ñu lăm khlia. Mơnê ñu jing maf'ulun bih. Tui hŏng ni yum nai kơ ngŏ ni ñăm ta pĭ lĕ al-ibham amma qablahu, nê lĕ pơgŭ kông hâu čơbaih ôh mơ̆ng kơ kĭ kông tŏ tlao tamyiz nơ̆ng. Nơ̆ng pơgŭ kông hâu čơbaih ôh mơ̆ng kơ kĭ kông tŏ tlao tamyiz nơ̆ng ñăm ta tua, ti sa ñu mufrad, ti tua ñu jumlah. Tơ i ôh ti hŏ mufrad, iâu kơ ishtaraitu ishrina kitaban. Nơ̆ng ishrin ni kơ mufrad. Jumlah ôh iâu bơ zadatil hadiqatu syajaran. Kơn yơh sun čơba nơ̆ng phŏn kơyâo. Nơ̆ng phŏn kơyâo ñu mơi ni đăm ƀai pơčơbaih mơ̆ng pơgŭ kông hâu čơbaih ôh, mơ̆ng jumlah kông hâu čơbaih ôh nê. Kơn yơh sun čơba nơ̆ng, thâo ta sun čơba nơ̆ng kơn kĭ ôh. Nê tơ čĕ syajaran mơi, tơ čĕ tamyiz ni mơi, đăm ƀai palhiu mơ̆ng pơgŭ kông hâu čơbaih ôh nê. Pơntai pơgŭ kông hâu čơbaih ôh nê kơ jumlah, hŏ nê lĕ khlia. Kơ ngŏ nê kơ hơpĭ hŏ nê lĕ mufrad. Nơ̆ng tơkai ai mjai lĕ tamyiz nơ̆ng kơ găng pha nê jing tua, tamyizuz zat, rư kơ tơ iâu sa kơ lĕ tamyizul mufrad. Pơnao sa kơ nơ̆ng kơ tamyizun nisbah, rư kơ tamyizul jumlah. Lăm wĕ ti tua tơkai kăn him jai pơčơbaih lĕ hơkĭ ñu iâu lĕ tamyizuz zat, dan hơkĭ ñu tamyizun nisbah, dan ñu hâu gơ̆ng gao pơm nơ̆ng tơkai nao tui dan lăm wĕ ti tua. Video ni kơ tơkai pơčăp tŭm ni, bơ sĭn či lŏn jai năm tơkai bi lai čŭ čong kơ ai comment kha nai, bơ sĭn či jai năm tơkai bi lai hâu yol ôh. Tơkai ai comment su rư kơ pơyô sum nô tui Messenger mơi kơ hâu. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullah.